Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Idi Nagbalin nga Alutiit ni Matit. Idi un-unana a panawen, ubbing, adda nakarit ken nasulpeng nga ubing nga agnagan iti Matit. No bagbagaan dagiti dadakkelna, pulos nga awan denggenna. Iti maysa nga aldaw, ket Ne, Matit, apay a kinugtaram metten ti pusatayo? Madi dayta nga ar-aramidem. Pasalsali iti pagnaak dayta a pusa, nanang. Uray pay, anakko. Saan a rumbeng a saktam ti pusa, ta adda met riknana a masakitan. Maysa laeng nga ayup dayta, nanang. Diak kayat nga adda pasalsali iti dalanko. Matit, anakko, denggennak koma. Saan a natangken ti ulom. Saanmo a dangran dagiti ayup, ta addaanda met iti rikna ken biag a kas kadatayo a tattao. Uray ania ti ibagbagayo, nanang. No pasalsali manen iti pagnaak, kugtarak! Ania? Pusa laeng dayta, nanang. Isu a saanyo nga isakit. Ha? Daydiay manen ti pusa. Adda iti sirok ti lamisaan. Baddekak ti ipusna. Inayadek laeng ti umasideg kenkuana. Adda ita. Agkutkot iti ipusna. Baddekak ti ipusmo. Daydiay, timmarayen diay pusa. Naragsakak no mapaspasakitak diay pusa. Matit, anakko. Ania manen ti inaramidmo iti pusatayo? Binaddekak ti ipusna. Ania? Aglablabeskan a, Matit. Awan met ti madi nga ar-aramiden kenka diay pusatayo. Saan a rumbeng a binaddekam ti ipusna. Agpadakayo la ken ni Nanang a mangisakit iti pusa. Pusa laeng daydiay, Tatang. Matit, dimon uliten a baddekan ti ipus diay pusa. Makaramanka kaniak iti baut. Ania? Bautendak? Gapu laeng iti daydiay a pusa, Tatang? Kayatyo a sawen, napatpateg daydiay a pusa ngem iti siak? Ay, dimo maawatan ti kayatko a sawen, anakko. Adda met biag ken rikna dagiti pusa. Ay, saankayon nga agsao pay, Tatang. Ammokon ti ibagayo. Agpadakayo la ken ni Nanang iti ibagbaga. Talaga a nasulpeng ken nakarit ni Matit nga anakta, baket. Wen ngarud, lakay. Saanta met a nagkurang a nangbagbaga kenkuana. Ania ngata ti rumbeng nga aramidenta tapno agnakem? Ultimo pusatayo, dangranna. Adun a daras a binagbagaanta, ngem awan met ti ipangpangagna. Ay na, kaano ngata nga agbalbaliw daydiay nga ubing? Agsakit ti ulok kenkuana. Lakay. Kas koma ita, pimmanaw manen a saan a nagpakada. Saanta nga ammo no sadino ti napananna. Addaak ita ditoy tuktok ti kayo. Urayek a lumabas dagiti padak nga ubbing. Apaman a makabatogda, barsagak ida. Dayta, asidegdan ditoy ayanko. Daytoy a bato ti ibarsakko kadakuada. Makaammo ditan no asino ti mapuntaan. Kartengantayo pay ti magna a mapan idiay karayan. Wen, Bintot, kayatkon ti agdigos idiay. Annayko! Annayko ti ulok! Ha? Annayko! Ania ti napasamak kenka, Lito? Adda nangbarsak kaniak! Annayko! Ala! Agdardaran ti ulokko! Ha? Kitaentayo ti aglawlaw. Annayko! Amangan no aglemlemmeng laeng diay nangbarsak ken ni Lito. Annayko! Annayko! Saandak a masarakan. Gapu ta addaak laeng ditoy tuktok ti kayo. Nagpuskol dagiti bulong, isu a saandak a basta makita. Ditay masarakan diay nangbarsak ken ni Lito. Saantayon a patuloyen ti mapan idiay karayan. Agawidtayon. Agawidda kanon. Agdardara kano ti ulo ni Lito a napuntaan iti bato. Urayek laeng a makaadayoda, ta bumabaak metten ditoy immuliak a kayo. Sadino manen ti napanam, anakko? Saanyon a damagen kaniak no sadino ti napanak, Nanang. Mabiit man laeng. Saan man a kasta ti panagsungsungbatmo. Respetuem ti inam. Naglaingkayo ngamin nga agdamag no sadino ti napanak. Nasken kadi pay nga ipakada kadakayo no sadino ti papanak? Rumbeng laeng, Matit, tapno saankami nga agdandanag. Awan ti rumbeng a pagdanaganyo. Ammokon ti ar-aramidek. Ania? Dakkelakon, Nanang, Tatang. Isu a saandakon a pakadanagan. Aramidek ti kayatko nga aramiden. Aglablabeskan, Matit. Saanen a nasayaat dayta a panagsungsungbatmo. Talaga a makaramankan kaniak iti baot. No aramidenyo dayta, pumanawak, ket saanakon nga agaw-awid pay. Ania? Ania? Dumawatkami man iti bunga ti manggayo, Nana. Ala, mangalakayo lattan, ubbing. Agyamankami, Nana. Saan a mabalin, Bentot. Ha? Lito? Kukuami laeng ti bunga ti mangga. Matit, impakadada kaniak a dumawatda iti bunga ti mangga. Isu a pinalubosak ida a mangala. Saan a mabalin, Nanang. Kukuatayo laeng ti bunga ti mangga. Diak kayat nga adda sabali a mangan kadagiti bunga. Ania? Sige, Nana. Agyamankami laengen. Nagimutka, Matit. Ania? Kayatmo ta nayonak pay ti dugolmo? Ha? Nayonam ti dugolko? Kasano nga ammom nga adda dugolko? Siguro, sika ti nangbarsak kaniak itay agsapa iti bato, ania? Wen, siak ngarud! Ania? Binarsakmo ni Lito, Matit? Wen, Nanang. Naglemmengak idiay tuktok ti kayo tapno saandak a makita. Nagalas ti ugalim. Matit. Lito, siakon ti agkidkiddaw kenka iti pammakawan. Ala, pumanawkayon. Ket siakon ti makaammo a mangbagbaga ken ni Matit. Aglablabeskan, Matit. Agasem, ta dangram payen dagiti padam nga ubbing. Tatang. Matit, saan a nasayaat daytoy nga ar-aramidem. Kasla pakaragsakam ti madi nga ar-aramidem a. Saandaka payen a mabagbagaan. Ungtandak manen, Nanang, Tatang? Bagbagaandaka laeng, anakko. Gapu ta aglablabeskan. Saanen a nasayaat ti ar-aramidem. Dangram payen dagiti padam nga ubbing. Makaumakayo! Ditakayo man laengen! Matit! Agsublika! Lakay, baybay-amon. Talaga a saantan a maisuro ni Matit. Natangken ti ulona. Ipapasko ti pungtotko iti daytoy a bunton. Ya! Ya! Ha? Adda a lutiit iti sanga ti kayo. Ipapasko met ti pungtotko kenka. Ikkatek ti ipusmo nga lutiit. Ha? Mangalaak iti kayo a pangikkatko iti ipusna. Dayta. Saan pay a pimmanaw ti alutiit iti sanga ti kayo? Kellaatek nga ikkaten ti ipusna. Ha? Adda pay gayam itlogna. Ikkatek ti ipus dayta nga alutiit. Ken pis-itek dagiti itlogna. Adda ita. Naikkatkon ti ipus ti alutiit. Napis-itko payen dagiti itlogna. Nagdakeska nga ubing. Ha? Nagbassit a parsua? Asinoka? Maysaak nga ansisi nga agnanaed iti dayta a bunton. Kinugtaram la ngaruden ti pagtaengak a bunton. Pinutedmo pay ti ipus ti alutiit. Ha? Saan la dayta ti inaramidmo. Pinis-itmo pay dagiti itlog ti alutiit. Ammom kadi nga addaan met iti biag dagiti itlog a pinis-itmo? Gapu iti dayta nga inaramidmo, Dussaenka. Agbalinka met nga alutiit. Rabiin, lakay. Saanen a nagawid ti anakta. Madanaganak la unayen. Bay-am, rummuarak ta sapulek ti anakta. Gimmuran kadata, isu a saanen a nagawid. Ay, sapay la koma ta awan ti dakes a napasamak kenkuana. Ala, rummuarakon, ta sapulek ni Matit. Uray siak, madanaganak metten. Tata, sadino ti papanam? Adda met imetmo a lente. Sapsapulek ni Matit, Bentot. Saan pay a nagawid idiay balaymi. Ania? Amangan no adda laeng iti aglawlaw ti anakko. Madanagankami unayen, barok. No kasta, tulongankayon nga agsapul, Tata. Ay, saanen, barok. Amangan no sapulendaka dagiti dadakkelmo. Agpakadaak kadakuada, Tata. Awisek met ni Lito a gayyemko. Urayendakon. Agpakadaak biit kadagiti dadakkelko. Nagbalinakon nga alutiit. Nakakapetak lattan iti sanga ti kayo. Ania ti aramidek? Dinusanak ti maysa nga ansisit. Kayatkon ti agawid idiay balay. Matit, anakko! Sadino ti ayanmo? Ha? Boses ni Tatang daydiay. Sapsapulennak ni tatangko. Tatang! Addaak ditoy! Ditoy! Matit! Ayanmo? Matit! Ha? Sadino ti ayanmo? Ay. Matit! Boses da Lito ken Bentot ti mangmangngegko. Kakuyogda ni Tatang a mangsapsapul kaniak. Ngem uray pukkawak ida, saandak met la a mangngeg gapu ta maysaakon nga alutiit. Sadino ngatan ti ayan ni Matit? Nasawartayon ti amin a suli ti lugartayo. Ngem saantayo latta a masarakan. Ala, agawidtayon, Bentot. Lito, ammok a nabannogkayon. Nalabit nga immadayon ti anakko. Tata? Ha? Nagpigsa metten daydiay nga uni ti alutiit, Tata? Wen nga agpayso. Ditan sa met puon ti kayo ti ayanna. Ala, agawidtayon, ubbing. Tatang! Siak daytoy, ni Matit. Nagbalinak nga alutiit. Didak koma panawan. Kayatkon ti agawid. Nakaadayon da Tatang. Saandak a nangngeg. Addaak laeng ditoy sanga ti kayo. Ay, diak kayat ti agbalin nga alutiit. Ansisit! Pakawanannakon! Agsingsingpet ken agbalbaliwakon! Agparangka koma kaniak, ansisit! Pudno kadi ti nangngegko a panagpakawanmo? Agyamanak ta nagparangka met laengen, ansisit. Pakawanennakon. Diakon uliten ti inaramidko. Agsingsingpetakon. Maikarim kadi dayta nga ibagbagam? Ikarik, ansisit. Pagbalinennak met la a tao. Agpakpakaasiak kenka. Ipatpategko dagiti dadakkelko. Lakay, nagadu ti umay tumulong nga agsapul ken ni Matit nga anakta. Wen, baket. Nakisaritaak kadagiti kaarruba a tulongandak nga agsapul. Nagpatnagen a saan a nagawid ni Matit. Madanaganak la unayen, lakay. Uray siak, baket. Nakaron ti panagdanagko. Ha? Ni Matit ti agtartaray no umay ditoy, lakay. Wen nga agpayso. Ay, agyamanak. Nagawid met laengen ti anakta. Tatang, Nanang, pakawanendak. Agsingsingpet ken tumulongakon kadakayo iti trabaho. Ay na, agyamanak ta nakaamiriska met laeng, anakko. Sadino ti naggapuam, Matet? Nagpatpatnag a sinapuldaka. Narigat nga ilawlawag ti napasamak kaniak. Amangan no saandak met la a patien. Ha? Ti napateg, pinakawandak ti ansissit a nangdusa kaniak, ket nagbalinak met la a tao. Ania? Ania? Dayta ti agpayso, Tatang, Nanang. Isu a pakawanendak iti amin a basolko kadakayo. Gapu ngarud iti napasamak ken ni Matet, nagbalbaliwen a namimpinsan, saanen a subeg, ken ammonan ti makilangen kadagiti padana nga ubbing. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Isagani Bullieser iti direksion Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo, ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala, ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.